Enaknya lebat juga lu ya bisa jatuh temen-temen gua. Asik. Ke Selman. Udah boleh masuk belum? Enak aja lu dengerin ya. Di pengantin ya. Dari kecil berawati udah gede kan enak aja. Emang lu siapanya? Orang kampus ini tahu siapa gua. Siapa? Bang, emang kenal Bang? Tukang delman, tukang delman. Kenal. Weh, lampang beli palu. Iya. Jangan lupa beli kue. Bilangin juragan lu ya, gak gampang kasih makan gue. Waduh, mana dapat? Mana pacar? No, bapak buang ludah no. Habis katanya. Banget. Apa? Gula ali gula Jawa, mi tek tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Abel. Abel. Kalau mirip bego. Katanya ke bawah monyet. Bang paling enak beli makan paling enak makan ayam penyet. Iya. Cuci bulu teh pakai kerandong. Betul. Lu kata muka gua kayak monyet, tapi perempuan sini banyak minta gendong. Aduh. Yang cewek digendong sama lu juga. Babi ini. Najis kan. Cewek yang digendong sama lu cewek yang lumpuh goblok. Jangan menyapa. Untung alang-alang dimakan nolak. Lu jangan banyak bilang, ntar gua tendang mati centang. Muka lu gua tutupin kutang. Mayat lu gua lempar ke empang. Nah, lu komplit lu. Enggak, emang muka lu kayak bangke. Sekarang begini ada Pak. Iya. Tonton kai cermin, Ya. tiga pasang dagu. Yo tonton rame-rame. Nih dua jago beda. Ah, main aja. Gua ciplok lagi lu, ha? Hah? Saya tahu banget lu. Ajar. Abang Ade jadi pisahin biar Abang Ade, biarin Abang Ade. Aduh. Setan lu sih kemarin. Apa lagi? Nunggu saweran. Lanjut. Kita bikin mati lu nih. Hei! Pulang, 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 pulang. Gua bilang nggak gampang. Kagak belum kalah. Kayak air hujan udah. Dapat, kan enak tuh. Lu, Gantian, biarin. Pak, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang air udah kagak mampu, mending abah yang lawan sendiri. Ayo Bang. Lu kan dibayar dong. Lu dibayar buat ngambil bola nih. Bukan Bang Fikri. Bang Fikri datang aja. Abang udah apa? Kope tambahin. Lawan, lawan, lawan. Apa lagi? Kasih masuk. Bilang masuk. Iya. Paling enak di sate. Iya. Di Ramat Jati. Lu mau ngomong gue jangan kata-kata ya. Nah, gue cekek sama lu. Bayaran gedean lu. Sama. Barang gua gocap, lu main. Udah 5. Ayo habisin deh ya. Ampun bang. Aduh, tadi kan lu minta air deh. Jadi nih kawan. Emang sialan bang. Nyolong. Bang, gimana bang? Wah tunggu dulu. Apaan tuh? Apa lagi? Gua masuk masuk masuk. Masih. Gua masih penasaran gua. Lu masih penasaran? Lu masuk. Masih. Mau. Mau. Masuk dah. Bang, gimana bang? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.